Ini guys, ada Kif dan Mama dengan Dilan. Wih. Kata. Yang boneka tuh, Kif. Kif. Oh, ini. Cici. Wow. Yang mana? Wih, itu yang mana? Wih, paling bagus sih ikan nih, Kif. Woi, Tata. Ih, kaka paling jago pilih-pilih ade pung ini. Kif mau yang ini, Mama. Kif. Mama, Kif mau. Satu aja, Kif. Kif, ikan hiu saja. Shark saja, Kif, e. Yang ikan hiu. Kif. Ikan hiu. Kasih masuk tangan. Kasih masuk tangan, Kif. Kasih masuk tangan. Wih, paling sadis, Kif. Wow. Iya. Ih, ih, ih. Ini. Wih, itu apa? Anjing laut. Ikan hiu jua. Ikan hiu jua, Kif. Shark, baby shark, Kif. Ini.